Isai bung 51. Jerusalem lungmuanna thute. Diktatna deihmite aw, nou Toupa zongmite aw, ka thu ngaikhia un. Noute sekna suangpi lam leh noute tohkhiakna kokhuk lam en un. Na pu uh Abraham lam leh noute hon suangnu Sara lam en un. Khat kia ahih laiin ka sam a, ka vualzawl a, mi tampi dingin ka bawlta hi. Na Toupan Zion a lungmuan ta ngal a, a mun sesate tengteng a lungmuan a, Eden bangin a gamdai a bawl a, gamkeu leh Toupa huan bangin a bawl hi. Huaiah kipahna leh nopsaknate, kipahthu genna leh lasak husate a om ding hi. Ka mite aw, ka thu ngaikhia unla, ka namte aw, ka thu bil na doh un. Kei apanin dan thu a hong pawt ding a, mi chihvakna dingin ka vaihawmna ka kipsak ding. Ka diktatna a nai a, ka hotdamna a pawt ta. Ka banten mi chihvai a hawmsak ding, tuikulh gamten a hon ngak ding ua, ka ban a muang ding uh. Van lam ah daktou unla, nuai lam ah lei en un. Van meikhu bangin a zam mang ding a, puansilh bangin leitung a lui ding. A sunga omte huchibangin a si ding uh. Ka hotdamna bel tangtawnin a om ding, ka diktatna leng hihmanin a om kei ding. Diktatna theimi, ka dan thu lungtang a pai mite aw, ka thu ngaikhia un. Mihing gensiatna lau kei unla, a hon tainate uh ziakin lunghimoh kei un. Simin puansilh a ne gawp vek bangin amaute a ne gawp vek ding. Ngetin samul a nek bangin amaute a ne ding. Ka diktatna tangtawnin a om ding a, ka hotdamna suan tengteng tanin a om ding. Aw Toupa ban aw, halh in, hatna kisilh in, nidang lai a tanga suante om lai a na halh bangin halh in. Nang Rahab, satzanpa, dragon sunpa na hi kei ahia? Nang tuipi, tuithuk zapi, tui kangsakpa, tatsate paisuakna lampi dinga tuipi taw bawlsakpa na hi kei ahia? Toupa tatsate a kik nawn ding ua, lasa kawmin Zion a tung ding ua, tangtawn a kipahna a lutung uah a om ta ding. Kipahna leh nopsakna a mu ding ua, lungkhamna leh a mauna a mang ta ding. Kei, kei mahmah, nou lungmuanpa ka hi, si ding mihing kihta ding, loupa banga bawl ding, mihing tapa kihta ding, nang kua na hi hia? Nang kua na hia? Na Toupa nang hon bawlpa, van kaihpalh a, lei kingaknate phumpa manghilh a, nuaisiahmi hihse ding a, a ngim lai hehna ziak lel a nitum a lau. Nuaisiahmi hehna koi a om ahita a, salpi mang kintaka khah in a om ding a, suangkul ah a si kei dia, an nek ding a tasam kei ding hi. Kei na Toupa na Pathian, tuipi kihawt ging honhonte khen a tuipi tokletpa ka hi ngal a, ka min sepaihte Toupa ahi. Van ka kaihpalh a, lei kingaknate ka phum thei a, Zion te kianga ka mite na hi uh ka chih theihna dingin, ka thute ka kam ah ka koih a, ka khut in ka hon hum hi. Jerusalem thuakna tawpna. Jerusalem aw, na Toupa khut akipan a hehna nou dawnnu, halh inla thou in, nang hoihoina nou a a nengte na dawn a, na dawn siang sipsip hi. A tapa suan tengteng laka pi ding kuamah a om kei ua, a tapa vaklet teng laka a khut a len kuamah a om kei uh. Hiai thil nihten a hon phat ahi, kuan a hon kahpih ding ua, gamna leh siatna leh kial leh namsau bangchiin ka hon lungmuan ding uam? diam aw? Na tapate a bah ua, sathak len a awk bangin kongzing lulam ah a lum uhi. Toupa hehna leh na Pathian salhna in a dim uhi. Huaiziakin nang hihgentheih leh uain kham hilou a, mi kham hiai za in. Na Toupa Jehova na Pathian, a mite thu genpihpan hichiin a chi: Ngaiin, hoihoina nou, ka hehna nou belhbu ngei na khut akipan ka lakheta, na dawn nawn ta kei ding. Huchiin nang hon hihgentheite khut ah ka hon koih ding. Amau na hinna kiangah ka tot ding un bokkhup un, a chi uh. Huchiin a tawn mite kiangah na nungzang lei leh kongzing bangin na doh, chiin.